COVID-u i svemu ostalome smo se ipak tu okupili. Kako je rekao Dario, Hužance treba i dalje poštovati. Će to maškare, pa naš vlast i verujem da će puno toga storiti, a ja ću se malo odmoriti, evo. Ako tako, predati uč meštrice od maškar, pa sad ti se da ne rečem čas za tom koronu, za ten senča na se tjapala ovo leto celo 20. Tako da, ključe nač. Moramo jako, za sen tenča nam govore da moramo se distancirati, čas na čas. Moramo sost, moramo kampanat, moramo zijat, zbucat. I onda da, eto, pokad mi, na žalost, kratko traje ovo mesopusno razdoblje, ali onda kad budemo morali opet dat ključi nazad, da njim pustimo sve u redu kako smo njih lane pustili. Znači, uništit nas ne more niki, krepat ma nemo lat, i va ten duhu maškarskem, znači glasno, jasno, zijat, kampanat, ne daju nam baš svaku sobotu, svaki četvrtak ili kako su već marke bile použance, a u svakom slučaju poselućemo pa sad utorak na mesopust,